Улустал законный састар, сетелиголовый реабилитация Лыркин, Сылатыгытар, Сабири ребенка школы Ахсетагар, был Альбехтер Ильте Урбаниттар. Чахнай Дачан Камилян, Бастыгы Каласка Кирарголах, Кама Тюгамет Илга, Вернер Тевринернен Камилестюлер. Он тюет оғоқ керектәрі, бұйылғы Бастыгы Каласка, бұғат ұлыттан, Хағалан, Каракай, Хумыстағын хелегеттен, бұйыға бүлі бөлеге, оны өдігені хелегеттен ағамы бұл. Тетерет Ручка Харандас Онтондатын уэрэхтерилерин бир бастыгынан топпут үс оғылоқ соғытағыға Яков Дмитриев Улаханула Ярик бастыгы класска кирер. Онын оғыны сколағаған бастыгыт интерьер болан Долгуюта Улахан. Он бүгін сасияны улэхеттерек айна бұл подарик бейдер соғыстығы. Тух уэскі бар ажи бұдан Долгуюмда үйірі оғылғыт. Онтон түйет оғылы Алексеевтер декерген бұйыл лұхан кыстыр осколы барығын аңманы айтылыға. Үнкүйлерін рухдурын сөбілер Нарияна кыз Альбо мүңне қарандас барыттан олыс үверді. Бұқұрдық социальный үлігеттер барыта 14 жаға үйріні біліқті әтелер. Онтан бастығы класқа керер оғылар, толыры тәбіріне сумкаларын сүген себекке жәрбетін тұтан білей кең артығар үттен ектірі. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, ҮЕХ білі.